Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 47 pan 54 ciang. Note in gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh na pu na pate un a thah kamsangte han na bawl uh hi. Tua bangin na pu na pate uh gamtatnate na thukhimpihna uh na lakta zen uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in kamsangte a that uh hi. Note in amaute hante bawlin teci na pang uh hi. Tua ahih manin Pasian pilna in amaute kiangah kamsangte le nungzuipite ka paisak ding a, amaute in tuate pawlkhat thatin pawlkhat a bawlsia ding uh hi, ci hi. Leitung piancil a kipan a kibuai kamsangte khempeuh sisan hih khang mite in a lohkik ding uh hi. Ken a man takpi kong genin ah, Abel sisan a kipan biakna tau le biakna innpi kikal a kithat Zakaria sisan dongin hih khang mite tungah a kingen ding hi. No thukham hilhsiate aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note in lungpilna kong honna na lakhia uh hi. No lah lut loin a lut nuamte zong na khaktan uh hi, a ci hi. Tua lai panin Jesu a paikhiat ciangin Pharisee-te le thukham hilhsiate in amah nasiataka langpang ding sawmin ngak uh a, amah kam in amah a mat theih nadingun thu a donghuan uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.